Biag! Apo, kaasianyo toy bulsek. Kaasianyo toy bulsek. Ay, agyamanak, Apo. Naynayonanyo koma met a. 5 a pesos ti intinnak diay limbabas. Ay, Apo, kaasianyo toy bulsek. Saan ta pudno nga bulsek dayta? Ah, salbag. Adda mangsipsiput kaniak. Salbag ketdi. Apay ngamin a siniripko ti intaytayak a pagtinnagan dagiti lumabas iti inimosda. Salbag a talaga. Nanang, agawidtayon. Ha? Husto daytan. Agawidtayon. Adda idiay tay kotse ni Erning. Ay, saanak a makilugan iti kotse. Magmagnaak nga agawid. Nay, Immang, addaka pay laeng ditoy puestom? Wen, imbag ta naurayka. Agkuyogtan. Ket wen a. Ngem apay a kaykayatmo ti agpakarabii? Ket nasipnget diay dalantayo nga agawid. Oh, dinagasnak ni Bibiang itay. Ti kayatna ket agawidak metten, ngem nagkedkedak. Ah, kasta aya. Imbag ta addaka. Talaga nga inur-urayka a lumabas, Rosalia. Wen a, data a talaga ti agkapares. Ta day, marigatanak a magna. Ta pinayak ket ngarud. Idinto ta sika ket makakita. Huston, dimon baliksen a nabaldadoak. Manya, intan. Wen a. Kumpetkan iti abagak. Agyanka dita sikigak. Dita medio likudak a. Ay, imbag ta addaka, Rosalia. Di met ngamin nagsublin tay ubing a kanayon a kakuyogko nga agawid. Taga-ano daydiay nga ubing aya? Taga-Bukod. Bukod Benguet kano. Ay, nay. Adayo met bassit a ti pagaw-awidanna no kasta. Nairuameng. Sa maysa, kasla balayna metten idiay balay. Ah, isu met la gayam. Pallaw ti ina ni Totoy. Agawid man ken saan diay anakna, mayat latta, dina biroken. Ah, kasta aya. Naimbag pay gayam kadatayo a, ta uray adda diperensiatayo. Ket ipatpategtayo dagiti annaktayo. Ay, wen a, kas kaniak. No diak ipatpateg ni Vivian, naan-anusak koma aya ti umay agmasmasngaag iti ig-igid ti kalsada ditoy Baguio? Ay, wen ngarud, kas kaniak met a. Ay, uray la nakalkalion toy dapanko iti katitil-ayko a magna. Ta, ay, marigatanak a magna. No apay ket ngamin a naglikud toy maysa a dapanko a. Wen ngarud, naan-ano kano met dayta sakam, Rosalia? Kasla met nagang-angawan ti pannakaitaomon, ta nagsungani ti tinurong dagita dapanmo. Pabpabasolek daydi mammullo. Nablo daytoy a sakak idi ubingak, idi pinailotdak daydi nanangko. Dina nannadlaw a kasta met gayam ti turong dagiti dapankon. Dina la ket nakitan. Kasano a makitana ket bulag ngarud daydi inangko? Ah, wen aya. Sige, pardasantan ti magna. Marabiantan iti husto no kastoy laeng. Nanang, mamin-ano kadi nga ibagak nga isardengyon dayta? Dikay kadi masikoran iti itsurayo? Nanam-aytayo met! Ay, dika man kundi sao a kasta, Vivian. Laglagipem a daytoy nga ar-aramidek ti nagtataudan ti pinangpadakkelko kenka, agingga a nakaadalka. Wen ngarud, ngem ita ta nakaadalakon, huston. Isardengyon. Ay, di pay ket. Ket, Ah, basta. Itultuloykon daytoy agingga't matayak. Sustinerek. Ania? Anianto laengen ti sawen dagiti makakita kaniak? Popularak idiay sentro. Ken uray idiay Burnham, idiay tiendaan, idiay Session Road, ken aminen a paset ti siudad ti Baguio. Mairupaandak dagiti tattao. Maysaak a bulag a makitkitada. Ah, dayta ti gapuna a diyo kayat ti agbaliw. Wen a, anianto lat' rupakon no adda agkuna iti, "Ne, ne, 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 makakita metten diay baket a bulag," kunadanto. Siempre, ah! Nanang, addaak nga anakyo. Di adalak. Napintas met ti panggedek. Maidayawakto a, ta ibagadanto a pinaoperarko ti matayo. Isu a makakitakayon. Wen aya? Nanang, agbaliwkayon. Isardengyo ti mapan agdawdawat iti limos. Apay a di pay la ket aginana ni nanangmo, Vivian? Ay, idi pay la nga ibagbagak. Mababainakon kadakayo a gagayyemko. Ay, kaasi la nga main-initan idiay downtown. Sa inton kuan, matuduan. Natangken ngarud ti ulona. Sabagay, bilibak met iti kinapigsa ti resistansiada. Manmano nga agsakitda. Kasaritamto manen. Kaasi met. Sika dayta adda iti apayko, Imbang? Wen. Daytay man pilosopo a lakay toy umay makiin-innagaw iti puesto ditoyen. Ay, ti ket anusmon, Imbang. No siak ti sika, kaykayatko ti agtugtugaw iti uneg ti balay. Professional met ti anakmon. Ay, saanak a sadut. Isu nga addaak latta ditan. Aginanaka ketdi. Ay, saan. Saanak pay a matay tapno aginanaakon a kunam. Ha? Ay, atiddog ti biag ti dakes a ruot, kunana. Isu a masiguradok a napaut ti biagko. Apay, dakeska a tao aya, Imbang? Ay, nay, ay, saan. Saanak a dakes a tao. Kasta aya, kunak la no aklonem a dakeska. Ha! Ay, saanak a dakes a tao. Ay, agbayagak pay ditoy rabaw ti daga. Ay, Diyos kay, nadlawnak sakit ti daytoy. Daytoyen ti badok. Ay, salbag. Naangpep sa met unay daytoy kainkon. Ay, sukatak ngata. Ngem, kastoy ti rumbeng a suotko. Nadungrit a bado. Ken nauging-ugingan a rupa. Kasta met dagiti takiagko. Intanyo ya? Siak ti paraiggem iti pagkargaan ti imosyo. Wen. Ala, mapantan totoy. Ay! Kasta gayam ti itsura dagita matam? Ha? Ita la nga makitak, ta inikkatyo dayta nangisit nga eyeglassyo. Ay! Apay ngay? Kaslaka met napulingan. Agkiremkiremka met. Ha? Ay, Diyos ki daytoy nga ubing, ta ti la makitkitana. Napulinganka kadi? Wenno agkamataka? Ay, nagadu a damdamagem, inta ketdin. Ay, uray aniat ibagbaga ni Nanang, masapul a siakon ti masurot ita. Madamdama laeng, addanton tay tangdanak a mangipanaw kadagitoy pasig a dulpet nga aruaten ni Inang. Iramankon nga ibasura dagitoy lata. Kas kada plastik a baso a naputiputan iti goma. Dagitoy ti inus-usarna idi nga agdawdawat iti limos. Agingga ita, us-usarenna pay laeng dagitoy. Ay, paibellengko aminen. Madam Vivian, naisaganayon dagiti mapanko ibasura? Ay, wen! Umayka ditoy, Celio. Sige. Punggosemon daytoy ta reppetem. Inka ibasura amin dagitoyen. Ania, awanen dagitay nadulpet a badbadaw? Ay na, awandan. Pinaibasurakon ken ni Celio. Unaykan, Bibian. Nanang, makonkonsensiaakon. Kakaasiankayo la unay. Saanen a rumbeng nga agpammarangkayo. Ay, huston! Umsiennak gayamen. Umsiennak itan ta nakaadalkan. Diyonto met maawatan ti kayatko a mapasamak, Nanang. Ay, saannak met a maawatan, Bibian. Maawatankayo. Ala, tapno maliklikan ti kunayo a sawen dagiti makaam-ammo kadakayo, pumanawtayon ditoy Baguio. Ania? Agaplayak iti trabaho iti sabali a lugar. Mapanta iti lugar a namnamaenyo nga awan makaam-ammo kadakayo. Saan, adda sanikuata ditoy a napaaddak babaen ti kastoy a kinatao. Napateg kaniak daydiay, diak kayat a mapukaw. Nanang. Kastoyen ti nakairuamak. Iwaksiyon dayta a nakairuamanyo. Ta ti rumbeng kadakayo ita ket aginana. Aglang-ay. Agbadokayo iti napintas. Ta kaduaka nga agpasiar. Sadino koma pay ti pagpasiaranta? Nakitak aminen a napipintas a pagpasiaran ditoy siudad. Amin dagiti luglugar a pappapanan dagiti turista nga Amerikano ket nakitak aminen. Oh, di saanta nga agpasiar? Mapanta laengen agbuya iti sine ken mangrestauranta. Ay, saan. Am-ammodak dagiti akinkukua iti dandani amin a restaurant. Bugbugawendak kadagiti restaurant. Sa ita, innak ketdin kundi restaurant a kaduaka. Ay, sus, saanen, Bibian. Nanang. Sa maysa, saanda nga ammo nga adda anakko. Ken, ay, awan, madi, madi ti kayatmo a maaramid, anakko. Oh, bagayyo dayta, Nanang. Nagpintas nga agpayso daytoy a bado. Ala, isuotyo metten dayta ginatangko a sapatosyo, ta rummuartayo. Ala, wen man laengen. Ay na. Ay, maikawaak la ngamin. Nakabangbanglon ti masay-opko iti bagik. Saanakon a naangpep. Oy, kitaem a ni madermo, Vivian. Bagayna la unay ti nariban a buokna. Ay, wow! Immubingkan, Nanang! Sika talaga. Oh, dagitoy ngay na-manicure a kukoyo. Ania ti kolor nga ikabilko a cutings? Uray ania ditan. Basta daytay bagayko met, a. Maymayat no agpilikayo, Nanang. Dayta asul. Mayat dayta. Ay, saan, Nanang. Madi dayta. Ania ngay ngarud? Dayta colorless. Isu ti i-apply-mo dita kukona. Okay. Tapno ammom, Nana. Awanton ti makailasin kenka kadagiti sigud nga am-ammuam. Ay, Diyos ko! Kaska met la nagparitokin! Mais, mais, mais. Nagmayat gayam, anakko. Boting, boting, boting. Nagmayat ti rikna ti ina nga ipasiar ti anakna. Nanang? Kunak no naragsakakon iti ar-aramidek manipud pay pinanawannak daydi amam. Husto ka gayam. Rumbeng la nga agbaliwakon. Wen, Nanang, ket tapno ad-adda pay a naragsakkayo, ken lumag-an ti barukongyo, intayo makimisa inton madamdama. Ti maudi a misa ti papanantan. Ta agdiretsotanton nga agawid kalpasanna. Wen, wen man, anakko. Kayatko ti agkumpisar ken ni Apo Padi. Ken kayatko ti mapan agkararag iti sango ti altar. Nanang? Ay, diakon malagip no kaano daydi naudi a panagparintumengko iti altar. Ta kasano, nalipatakon ni Apo Dios gapu iti adu a rigrigatko a nangisaksakad iti amin a kasapulanta. Isu nga ita, aginunakayon. Awanen daydi a rigrigatyo. Nalpasen. O, ala, intan, Nanang. Ipagpagnatan. Asideg laeng ditoy parke ti simbaan. Mapanta makimisan. Ay, nakalaglag-an ti riknak, anakko. Diak mailadawan. O, di husto ti imbagak kadakayo. O ania, agawidtayon? Wen. Ay, nabannogakon a nagpagnapagna. Nay! Immang! Sika kadin? Ha? Asinoka? Na, ay, ay, na, ay, na, dinakon mailasin. Ay, na. Ket no siak daydi nangung-unget kenka idiay tiendaan. Ha? Dinakon mailasin aya. Ay, na, dinak idi nailasin a dagus. Ket itangtang gayam ketdin ti dakulapmo. Ket siak met, diak metten naalwadan nga imbaga ti, "Uy, agimbubulagka!" kinunak. Ha? Ket gapu iti imbagak, pinagsasawannak ketdin iti di malamlamut ti aso. Impukkawmo pay idi ti, "Matayka la koman!" kinunam kaniak. Kua. Idiay. Ay, immang aya. Ay. Nana, agkukuyogtayon. Awisendakayo idiay balaymi. Aya? Wen. Ay, pakawanennak, kabsat. Pakawanennak iti daydi a naaramidko. Ay, wen met, napakawankan. Ammom, kasta la ti biag, kunada. Adu ti diskarte a pagbiagan. Nadiskarte ti tao. Kasta la ti biag, kunkunada. Isu a, no kinunada ti kasta la ti biag, uray komporme ditan basta agbiagka. O, saan aya? Ngem ala, pasensiakan a. Nalagipko la ngamin ita ket ta makitaka manen. Ket ammom, ay da, maragragsakanak kadakayo nga agina. A, kasta a ti biag. Kasta a ti rumbeng. Ala, intayon. Aw-awisendak sa. Ali, sumurotak idiay balayyon. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "Awan ti liday kalpasan ti panagbalbaliw." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino ken iti met direksion, Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Kasta la ti biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.